Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Le Christ vient au monde, glorifiez-le. Le Christ descend des cieux, allez à sa rencontre. Sur terre, voici le Christ, exaltez-le. Terre entière chante pour le Seigneur. Peuple, louez-le dans l'allégresse, car il s'est couvert de gloire. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. L'homme flétri à cause du péché, jadis image et ressemblance de Dieu, puis tout entier soumis à corruption, et des trésors de vie divine déchus, le sage Créateur le façonne de nouveau, car il s'est couvert de gloire. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Le Créateur, ayant perdu l'homme que ses mains ont façonné, descend en inclinant les cieux, né de la Vierge sainte immaculée, il assume tout son être avec sa chair en vérité, car il s'est couvert de gloire. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Sagesse, Verbe et puissance de Dieu, Fils du Père et son reflet, le Christ notre Dieu, à l'insu des puissances de là-haut et d'ici-bas, s'est fait homme et nous reprend comme son bien, car il s'est couvert de gloire. Celui qui fait des merveilles, le Seigneur, sauva son peuple en asséchant le flot humide de la mer. Né de la Vierge de plein gré, il aplanit pour nous le chemin du ciel. En ses natures égales au Père et aux mortels, nous le glorifions. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Des entrailles sanctifiées, clairement préfigurées par le buisson non consumé, ont porté le Verbe Dieu uni à la nature des humains pour délivrer le sein d'Ève infortuné de l'antique malédiction, et nous les mortels, nous le glorifions. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Ô Verbe dont l'éclat précède le soleil et qui vint mettre fin au péché, l'étoile te montra hommage clairement. Dans une pauvre grotte, Dieu compatissant, et dans les langes qui t'enveloppaient, ils te virent plein de joie, à la fois mortel et Seigneur. Le Christ vient au monde, glorifiez-le. Le Christ descend des cieux, allez à sa rencontre. Sur terre, voici le Christ, exaltez-le. Terre entière chante pour le Seigneur. Peuple, louez-le dans l'allégresse, car il s'est couvert de gloire. Avant les siècles, le Fils est engendré par le Père ineffablement. Et dans ces derniers temps, sans semence d'une vierge, il a pris chair. Chantons au Seigneur, toi qui relèves notre front, tu es saint ô Christ, notre Dieu. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Le premier homme dont l'argile communiait au souffle divin, mais que la ruse féminine avait fait choir vers la corruption, Adam, voyant né d'une femme le Seigneur, s'écria « Toi qui pour moi es devenu semblable à moi, tu es saint au Christ notre Dieu. » Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Toi qui pris la forme de l'humble créature faite de limon et qui, participant à notre pauvre chair, lui communiqua ta divinité, devenant homme et restant Dieu, toi qui relèves notre front, tu es saint ô Christ et Seigneur. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Bethléem, réjouis-toi, reine des villes de Juda, car le pasteur d'Israël, celui qui est porté sur les épaules des chérubins, le Christ, issu bien clairement de toi, et qui relève notre front, assure tous la royauté. Agrée, bien faites les hymnes de tes serviteurs, en humiliant le regard hautain de l'ennemi. Toi qui vois le monde entier, porte loin de tout péché, et sûrement affermis sur base de la foi ceux qui te chantent, Seigneur. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Le cœur pastoral, admis à voir le très auguste enfantement de l'épouse immaculée, fut frappé d'étonnement par la merveille dépassant l'entendement lorsque l'armée des anges incorporels chantait le Christ, ce roi virginalement incarné. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Celui qui règne au ciel très haut, en sa miséricorde, arrive parmi nous. De la Vierge inépousée, étant d'abord immatériel, le Verbe, en ces temps ultimes, s'appesantit de notre chair, pour qu'après sa chute le premier-né puisse s'élever jusqu'à lui. Avant les siècles, le Fils est engendré par le Père ineffablement. Et dans ces derniers temps, sans semence d'une vierge, il a pris chair. Chantons au Seigneur, toi qui relèves notre front, tu es saint ô Christ, notre Dieu.
Ce sont les prémices des nations que t'amena le ciel, enfant couché dans une crèche, en appelant par une étoile les mages d'Orient. Ce qui les frappa, ce ne fut ni sceptre ni trône, mais ton extrême pauvreté. Quoi de plus ordinaire que la grotte en effet, et quoi de plus humble que les anges dans lesquels resplendirent les trésors de ta divinité, Seigneur, gloire à toi. Comme le rameau fleuri de la racine de Jessé, de la Vierge au Seigneur tu es issu telle une fleur, de la montagne ombragée, ô Christ objet de nos chants, tu es venu en t'incarnant de la Vierge inépousée. Toi le Dieu immatériel, gloire à ta puissance, Seigneur. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Toi que Jacob avait prédit jadis comme l'attente des nations, ô Christ, tu t'es levé de la tribu de Juda, et tu es venu t'emparer de la puissance de Damas et du butin de Samarie, changeant l'erreur en foi divine. Gloire à ta puissance, Seigneur. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Les sages scrutateurs des astres devenus disciples des paroles prononcées, jadis par le devin Balaam, ô Maître, tu les as comblés d'allégresse en te levant comme l'astre de Jacob, venus à toi comme prémices des nations, tu les reçus qui t'apportaient des présents vraiment dignes de toi. Gloire Seigneur ta sainte nativité. Comme pluie sur la toison, comme une ondée sur terre déversée au Christ, tu descendis dans les entrailles immaculées, Tarsis et l'Éthiopie et les îles d'Arabie, les princes de Saba et tout pays, devant toi, Sauveur, vinrent se prosterner. Gloire à ta puissance, Seigneur. Le genre humain refaçonné fut chanté d'avance jadis par le prophète Avakoum, ineffablement admis à voir sa préfiguration. De la montagne virginale, en effet, sortit le Verbe nouveau-né, pour que les peuples en lui soient restaurés. Gloire Seigneur ta sainte nativité. Semblable aux hommes volontairement, Dieu très haut, tu es sorti de la Vierge en assumant la chair pour détruire le venin de la tête du serpent et conduire tout mortel depuis les portes sans soleil vers la lumière et la vie. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Nation jadis plongée dans l'abîme de la corruption et qui avez échappé à tous les coups de l'ennemi, levez les mains, rythmez vos chants pour honorer l'unique bienfaiteur, le Christ qui vient par compassion au milieu de nous. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amin. Vierge issue de la racine de Jessé, tu dépassas les horizons de la nature des mortels en enfantant le Verbe Dieu qui précède tous les temps, quand lui-même a bien voulu franchir en son étrange abaissement la porte close de ton sein. Dieu de paix et Père de tendresse, tu nous envoyas l'ange de ton grand conseil pour nous donner la paix, guidés vers la lumière du divin savoir, et la nuit veillant devant toi, amis des hommes, nous te glorifions. Gloire Seigneur ta sainte nativité. Pour obéir à l'ordre de César, tu te fis inscrire au nombre des serviteurs, ô Christ, et tu nous as franchis, nous les serfs de l'ennemi et du péché, et te faisant entièrement pauvres comme nous, tu divinisas notre limon par union et communion. Gloire Seigneur ta sainte nativité. Voici, selon l'Antique dit, ayant conçu, la Vierge a enfanté le Dieu fait homme, et est demeurée vierge. Nous les pécheurs, réconciliés par elle avec lui, nous la chantons hautement en notre foi comme la Mère de Dieu. À ceux qui réveillaient des œuvres de la nuit, ô Christ et de leur sombre égarement, t'adresse maintenant une hymne comme au bienfaiteur. Viens accorder la rémission et le chemin facile à parcourir, sur lequel nous monterons jusqu'à la gloire que nous espérons. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Le Maître, ayant par sa venue dans la chair, une fois pour toutes retranché la cruelle inimitié entre les hommes et Dieu, détruisit la force du funeste meurtrier, mettant le monde en liaison avec les êtres immatériels et rétablissant la faveur du Père envers la création. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, amin. Le peuple enténébré jadis a pu voir en plein jour la lumière des splendeurs d'en haut, car le Fils amène à Dieu en héritage les nations, et c'est la grâce ineffable qu'il distribue, là même où le péché avait fleuri en abondance.
Dieu de paix et Père de tendresse, tu nous envoyas l'ange de ton grand conseil pour nous donner la paix, guider vers la lumière du divin savoir. Et la nuit veillant devant toi, ami des hommes, nous te glorifions. De ses entrailles, comme il avait reçu, le monstre a rejeté Jonas, comme du sein le nouveau-né, et le Verbe pareillement est demeuré dans le sein de la Vierge. Il prit chair et en sortit, lui conservant son intégrité, car il a préservé en celle qu'il enfanta sa virginité. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Il est venu en s'incarnant le Christ notre Dieu, que le Père engendre avant l'aurore de son sein. Lui qui tient les rênes des puissances immaculées, il repose dans la crèche des bestiaux, et de pauvre l'ange il est emmailloté, mais il défait ainsi les liens si forts enchevêtrés de nos transgressions. Gloire Seigneur à ta sainte nativité. Le Fils est enfanté comme enfant nouveau-né de l'antique pâte dont fut fait Adam, et c'est ainsi qu'il est donné aux croyants. Il est Père et Prince du siècle à venir, on l'appelle l'ange du grand conseil, et c'est lui le Dieu fort, le Maître tout-puissant de la création. Logeant au sein des flots, Jonas te priait de venir et d'en calmer l'agitation. Et moi, percé de coups par le tyran, je m'adresse à toi, ô Christ, toi qui délivres du mal, pour que ma lâcheté soit prévenue par ta prompte venue. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Dieu le Verbe qui était au commencement auprès de Dieu, voyant que jadis notre nature n'avait pu se garder, l'a raffermi maintenant, lui-même descendu pour une seconde participation et la faisant à nouveau paraître libre des passions. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amin. Pour nous, il est issu de la lignée d'Abraham, afin de relever ses fils tombés dans les ténèbres du péché qui les avait courbés vers la terre. Lui qui habite la lumière et malgré sa dignité a bien voulu loger dans la crèche pour le salut des mortels. De ses entrailles, comme il avait reçu, le monstre a rejeté Jonas, comme du sein le nouveau-né, et le Verbe pareillement est demeuré dans le sein de la Vierge. Il prit chair et en sortit, lui conservant son intégrité, car il a préservé en celle qu'il enfanta sa virginité. La Vierge en ce jour enfante le suprême Dieu, et la terre offre asile en une grotte à l'inaccessible. Les anges et les bergers ensemble chantent sa gloire. Vers Bethléem une étoile montre hommage leur chemin, car en ce monde vient pour nous un enfant nouveau-né, le Dieu d'avant les siècles. Un enfant nouveau-né, le Dieu d'avant les siècles. Bethléem nous ouvre l'Éden, venez et voyons les délices qu'en secret nous y trouvons. Venez et cueillons à l'intérieur de la grotte les fruits du paradis. C'est là qu'une racine est apparue qui, sans être arrosée, fit fleurir le pardon. C'est là que se trouve le puits non creusé auquel David désira boire jadis. C'est là que la Vierge, ayant mis au monde son enfant, étancha aussitôt la soif d'Adam et de David. Aussi, hâtons-nous vers ce lieu où vient au monde pour nous un enfant nouveau-né, le Dieu d'avant les siècles. Un enfant nouveau-né, le Dieu d'avant les siècles. Le 25 décembre, naissance selon la chair de notre Seigneur Dieu et Sauveur Jésus-Christ. Dieu même est l'enfanté, la mère est une vierge, plus grande nouveauté n'a vu la création. Le 25e jour, Dieu prend sa filiation de la Vierge Marie et la grotte l'héberge. Ce même jour, adoration des mages, devant toi prosternés, les princes des nations des gentils préfigurent l'adoration. Ce même jour, mémoire des bergers qui ont vu le Seigneur, délaissant leurs troupeaux, les bergers sans lenteur s'en viennent contempler le Christ, ce bon pasteur. À lui la gloire dans les siècles des siècles. Amin. Les jeunes gens élevés dans la piété, méprisant l'ordre impie du tyran, furent sans crainte devant le feu, mais au milieu des flammes ils chantaient « Dieu de notre Père Seigneur, tu es béni ». Gloire Seigneur ta sainte nativité. Les bergers veillant au champ eurent étonné la lumineuse apparition, car la gloire du Seigneur les entoura de sa clarté,
Puis un ange leur cria, « Chantez, le Christ est né. Dieu de notre Père, Seigneur, tu es béni. Gloire, Seigneur, ta sainte nativité. » Soudain, tandis que l'ange leur parlait encore, les armées célestes s'écrièrent, « Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre, aux hommes bienveillance, car le Christ a resplendi, Dieu de notre Père, Seigneur, tu es béni. » Gloire, Seigneur, ta sainte nativité. Quelle est cette parole, dirent les bergers. Allons voir l'événement, le Christ divin. Et parvenus à Bethléem, se prosternant devant lui, avec sa mère, ils psalmodiaient, Dieu de notre Père, Seigneur, tu es béni. Et pris d'amour divin pour le roi de l'univers, les jeunes gens ont méprisé, le bavardage impie d'un tyran à l'insatiable orgueil, et l'immense flamme recula, préservant ceux qui chantaient au Seigneur, pour les siècles tu es béni. Gloire, Seigneur, ta sainte nativité. Elle brûle les serviteurs sans pitié, mais épargne les jeunes gens, la flamme sifflante et crépitant, et s'élevant d'une septuple ardeur, car sur ceux qu'elle entourait, le Seigneur a répandu à cause de leur piété l'abondante rosée. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Toi qui nous viens en aide, Jésus-Christ, prenant ineffablement pour bouclier l'incarnation, tu couvris de honte l'adversaire des mortels et tu leur fis le don, sous cette forme, de leur propre divinisation, dont le désir nous fit tomber de haut dans les gouffres ténébreux. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. D'un monde pris par les passions tout-puissants, tu as détruit le péché avec son regard farouche, son orgueil infini, son délire malséant. Ceux qui l'avaient jadis s'entraîner, en ce jour bienfaiteur, tu les sauves de ces filets en t'incarnant de plein gré. Les jeunes gens élevés dans la piété, méprisant l'ordre impie du tyran, furent sans crainte devant le feu, mais au milieu des flammes ils chantaient, Dieu de notre Père Seigneur, tu es béni. La fournaise qui distille la rosée préfigure la merveille où la nature est dépassée, car les jeunes gens qu'elle a reçus, elle se garda de les brûler, comme le feu de la divinité habita le sein de la Vierge sans le consumer. Aussi chantons joyeusement, l'entière création bénisse le Seigneur et l'exalte dans tous les siècles. Gloire, Seigneur, ta sainte nativité. La fille de Babylone emmène de Sion en captivité les fils de David, mais elle envoie les mages, ses enfants, porteurs de cadeaux, pour implorer la fille de David, qui porte dans ses bras le Fils de Dieu. Aussi chantons joyeusement, l'entière création bénisse le Seigneur et l'exalte dans tous les siècles. Gloire, Seigneur, ta sainte nativité. Le deuil avait suspendu le chant des harpes de Sion, car ses enfants ne chantaient plus sur la terre des étrangers, mais le Christ né à Bethléem brise toute erreur et délie la voix des instruments. Aussi chantons joyeusement, l'entière création bénisse le Seigneur et l'exalte dans tous les siècles. Gloire, Seigneur, ta sainte nativité. Babylone avait reçu le butin de guerre et les trésors de la reine de Sion, mais les trésors de Babylone, c'est le Christ qui les attire dans Sion avec les rois, scrutateurs des astres guidés par un astre. Aussi chantons joyeusement, l'entière création bénisse le Seigneur et l'exalte dans tous les siècles. Les jeunes gens qui dans l'Antique Testament furent dans le feu sans être consumés, sont l'image du Saint virginal, enfantant de merveilleuses façons, tout en restant scellés, la même grâce qui agit dans les deux cas, par un miracle étonnant, invite les peuples à chanter. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Délivrés de l'impure tentation d'être divinisés par séduction, la création tout entière, comme les jeunes gens, chante avec tremblement le Verbe éternel en son abaissement, craignant d'offrir une louange sans crédit, étant corruptible malgré la sagesse qui la soutient. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. Tu viens pour amener, toi, l'éveil des nations, l'errante humanité, des collines désolées au pâturage plein de fleurs, et mettre fin à la force brutale du meurtrier, te montrant dans la prévenance à la fois homme et Dieu. La fournaise qui distille la rosée
préfigure la merveille où la nature est dépassée, car les jeunes gens qu'elle a reçus, elle se garda de les brûler, comme le feu de la divinité habita le sein de la Vierge sans le consumer. Aussi chantons joyeusement, l'entière création bénisse le Seigneur et l'exalte dans tous les siècles. Magnifie, ô mon âme, la toute sainte et immaculée, plus vénérable et plus glorieuse que toutes les puissances des cieux, la mère de Dieu. Je vois un mystère étonnant qui dépasse l'entendement. Une grotte est devenue le ciel, et la Vierge remplace le trône des chérubins. La crèche à la demeure où repose le Christ notre Dieu infini, que nous chantons et magnifions. Magnifie, ô mon âme, le Dieu qui dans la chair est né de la Vierge. Magnifie, ô mon âme, le roi qui humblement est né dans la grotte. Voyant le cours inhabituel d'un astre nouveau sans précédent, illuminant le ciel de son éclat récent, les mages à ce signe ont reconnu le roi notre Dieu, né sur terre à Bethléem, ô notre salut. Magnifie, ô mon âme, le Dieu devant lequel se prosternent les mages. Magnifie, ô mon âme, celui qu'annonce aux mages une étoile. Comme les mages demandaient où est l'enfant roi nouveau-né, dont l'étoile nous est apparue, car nous sommes venus nous prosterner devant lui. Hérode, cet ennemi de Dieu, fut saisi de trouble et de folie, s'imaginant pouvoir faire disparaître le Christ. Magnifie, ô mon âme, la pure Vierge qui mit au monde le Christ notre roi. Les bergers et les mages vinrent adorer le Christ enfant dans la cité de Bethléem. Hérode s'informa exactement du temps où l'astre avait paru, sous la conduite duquel les mages vinrent à Bethléem, se prosterner devant le Christ avec leurs dons, mais reconduits par lui dans leur pays, ils laissèrent berner le cruel tueur d'enfants. La Vierge en ce jour enfante le Seigneur à l'intérieur de la grotte. Le Maître en ce jour naît comme un enfant d'une mère vierge. Plus facile serait pour nous et peut-être sans danger de garder un silence respectueux. Mais ô Vierge, mettre par amour sur le métier des hymnes harmonieux et recherchés est une œuvre malaisée. Toi donc, ô Mère, accorde-nous une force égale à notre bonne intention. En ce jour, les bergers contemplent le Sauveur, entouré de l'ange et caché dans la crèche. L'intangible Seigneur en ce jour, comme un enfant, est entouré de pauvres anges. En ce jour, la création exulte d'allégresse et de joie, car le Christ est né de la jeune Vierge. Les puissances des cieux annoncent au monde le Sauveur, le Seigneur et Maître qui est né. Après avoir contemplé les figures sans éclat et les ombres à peine ébauchées du Verbe qui maintenant a resplendi, au sortir de la porte close comme un nouveau-né et jugé digne de la claire vérité, à juste titre nous bénissons, Mère pure, ton sein. Magnifie, ô mon âme, le Dieu en trois personnes, l'indivisible majesté. Magnifie, ô mon âme, celui qui nous rachète de l'antique malédiction. Ayant trouvé l'objet de son désir et mérité la venue de Dieu, le peuple aimant le Christ implore maintenant la seconde naissance, celle qui vivifie. Vierge pure, accorde-lui la grâce de se prosterner devant la gloire de Dieu.
Je vois un mystère étonnant qui dépasse l'entendement. Une grotte est devenue le ciel et la Vierge remplace le trône des chérubins. La crèche est la demeure où repose le Christ notre Dieu infini que nous chantons et magnifions. Ô Christ notre Dieu, sois la gloire dans les siècles des siècles. Amen.